Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy wtorek, 4 dzień października 2022 roku. Imieniny obchodzą Edwin i Dalewin. W Gdańsku mamy 16 stopni Celsjusza, raczej słonecznie. Blok BTC 75,69,93, cena KNG 1,76 USDT, cena cash 399 KNG, a to oznacza, że jeden udział w Kandze jest warty prawie 3,5 tysiąca złotych, a to znowuż oznacza, że Kanga jest wyceniana na 86 milionów złotych. To jest kwadrans z Kangą numer 117. Proszę dajcie znać, jak nas widać, jak nas słychać. Pozdrawiajmy się z tych miejsc, w których nas oglądacie. Czołem Łukasz. Cześć Sławku. Łukasz, jak nazywamy taki ręcznik, który nosimy pod ręką? Podręcznik? Brawo, brawo. 1-0. No, tak wiesz, chyba co najmniej 3 razy zgadłem, ale chyba ze 140 nie, więc tam 100 Ale jest zgadłem. sukces. Tak. Trzeba to przyznać. To powiedz w takim razie, Łukasz, co się dzieje w świecie Bitcoina i Ethereum? No, ja bym powiedział, że nudy. Nudy, aktualna cena, jak robiłem analizę, to niecałe 19 900. No i cóż, no poruszamy się w takim kanale bardzo wąskim. To jest 19,5 a 20,5 tysiąca od blisko miesiąca. Tam były drobne wyjścia poza kanał, ale one wszystkie kończyły się zawsze powrotem do tego kanału. Nie udało się utrzymać dłuższego jakiegoś takiego dłuższego bycia poza. Czyli mamy cały czas ten kanał. No, nie wiem, jak długo to może trwać. No, to już trwa tak długo. Balonik oczekiwań jest tak napompowany, że to aż trzeszczy, nie? Analitycy, ci wszyscy Janusze mówią, że przebicie 21 600 i pozostanie w tej strefie, to oznacza faktycznie otwarcie na kierunki 22 i 24 600, a potem to już tylko sky is the limit. Nie wiadomo, co będzie. Z drugiej strony mamy taki dołek na poziomie tych 18-17 tysięcy. Tutaj nie znalazłem żadnych jakichś spójnych cyfr, że wszyscy powtarzali jakąś taką samą. Przebicie tego otwiera faktycznie drogę w nieznane. No, jeżeli spadniemy poniżej 18-17 tysięcy, to faktycznie nie wiadomo, co będzie. Z ETH podobnie. Aktualna cena ETH to 1341. To jest na moment, gdy robiłem tą analizę. No i podobnie jak Bitcoin, poruszamy się od dłuższego czasu w takim kanale bardzo wąskim, 1275-1350 $. I jakimiś tam wybiciami, ale krótkotrwałymi. Dołek 1230, no i jeżeli faktycznie ktoś zbije tą cenę poniżej 1230, tak na trochę dłużej niż jeden dzień, no to mamy faktycznie możliwość spadków, ale to jak już spadki, to też nie wiadomo dokąd. Z drugiej strony analitycy podkreślają istotne taki poziom $1400. Jeżeli 1400 zostanie pokonane, to faktycznie mamy otwarcie na wyższe kwoty. Mówię, kurczę, nudy. No właśnie, nudy. Ale pytanie jest teraz takie, czy coś się może z zewnątrz wydarzyć w świecie tych klasycznych finansów, co wprowadzi, wrzuci granat, tak? Jak to niektórzy mówią, gdzieś tam, który sprawi, że albo pójdziemy mocno w górę, albo mocno w dół. No to ja powiem o jednym. Uważam, że takim istotnym czynnikiem, mieliśmy ostatnio dyskusję z naszym znajomym, który dyskutowaliśmy o tym, co wpływa na cenę krypto, i on wyraził taki pogląd, który przekonuje mnie, że ten dodruk pieniądza w Stanach, jeżeli w tej chwili koszt obsługi długu amerykańskiego rocznie kosztuje ich ponad 25% ich PKB. Tak. 25% PKB idzie na obsługę długu amerykańskiego. To są horrendalne pieniądze. Tego nie da się wytrzymać. Nie ma szans. To oni będą musieli dodrukować, żeby jednak ta inflacja zeżarła im ten dług. Więc jak zaczną drukować znowu, no to wtedy pierwszy rynek, który
w który wsiąka to wszystko, no to jest krypto. No właśnie, bo może wyjaśnijmy, że w tej chwili jesteśmy świadkami tego, że Amerykanie powiedzieli, że będą jednak chcieli ograniczyć podaż dolara, czyli ograniczyć dodruk, jednocześnie podnoszą stopy procentowe właśnie po to, żeby walczyć z inflacją. Zresztą nawet rynek jakoś na to zareagował, no bo ostatnio dolar był warty, mówiąc o polskiej złotówce, 5 złotych, tak? Czy jakoś tak. Nie wiem, jak to w tej chwili wygląda, no ale to się nie spina. To znaczy przy tak wysokich stopach procentowych, tak jak powiedziałeś, dług rośnie, nie ma czym go spłacać, trzeba drukować pieniądze. I ciekawą rzecz powiedział teraz Robert Kiyosaki. Tak. I on powiedział kilka rzeczy. Ja powiem może o tej jednej. Robert Kiyosaki twierdzi, że dolar amerykański to jest po prostu kwestia najbliższych miesięcy, jak zobaczymy jego wielki upadek. Nie chcę się pod tym podpisywać, wyrażam jego opinię, ale mówi, że w tej chwili zachowania regulatorów, stopy procentowe, niestabilność, jeżeli chodzi o dodruk, to nie zwiastuje niczego dobrego i jednocześnie wzywa wszystkich inwestorów do czego, Łukasz? No, mówi bardzo proste hasło, to jest buying opportunity. Mamy wyprzedaż, mamy dobrą przecenę Bitcoina, kupujcie Bitcoina, jeżeli chcecie zabezpieczyć wartość waszych pieniędzy. Ja tylko tak a propos tej siły dolara, to powiem tak, aktualnie dolar kosztuje 1,01 euro. Ile kosztował dokładnie rok temu? Nie wiem. 86 centów. Także mówimy tutaj o olbrzymiej, jak na rynek walutowy, tak? Olbrzymiej zmianie. I tutaj co innego, jakbyśmy jeszcze porównywali może polski złoty, nie? Właśnie szybko teraz sprawdzę, ile PLN by tak kosztował, ale to są no właśnie, i teraz olbrzymie zmiany. Jakbyś mógł sprawdzić, ale to faktycznie oznacza, że coś takiego dziwnego się dzieje w tych świecie klasycznych finansów. No i pytanie jest takie, czy jeżeli ta bomba wybuchnie, bo jeszcze taką bombą jest Credit Suisse. Nie wiem, czy słyszałeś, Credit Suisse wycena na Wall Street 80% w dół w stosunku do wartości księgowej. Prawdopodobnie zapowiada się, że będziemy mieli do czynienia z drugim Lehman Brothers, że bank nie jest podobno płynny, nie jest w stanie regulować swoich zobowiązań. Zaraz jeszcze porozmawiamy o Ripple'u i o tych wszystkich wydarzeniach. Czyli na Bitcoinie też nudy, a wokół po prostu wokół się dzieje cyklon. bardzo dużo. Tak, no i teraz spodziewam się, oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, że zaraz wybuchnie nam ten granat, co pewnie zaskutkuje wywołaniem jakichś niepokojów, takim lokalnym spadkiem cen, ale ostatecznie no, kryptowaluty to jest coś, co właśnie w czasach niepokoju w dłuższej perspektywie albo średnio długiej reaguje pozytywnie. I tego się spodziewam, powiem Ci szczerze. Tak jak być może jakiś lekki pesymizm mógł wiać gdzieś tam przez ostatnie kilka odcinków, tak teraz myślę sobie, no tylko tu jest bezpiecznie. Znowu, że zaznaczam, to nie jest porada inwestycyjna. Czyli krypto może się jednak okazać zwycięskie. Wiesz co, może się okazać zwycięskiem. Zresztą zobacz, co takiego dzieje się w różnych legislacjach, które do tej pory były przeciwne Bitcoinowi czy kryptowalutom. Już nie chodzi o ten rosyjski bank centralny, który w zeszłym tygodniu, to mówiliśmy, zgodził się w końcu akceptować transgraniczne płatności kryptowalutowe, ale Kazachstan. Kazachstan, wielka gospodarka, tak naprawdę prezydent Kazachstanu powiedział, że to już jest coś, co jest tylko kwestią czasu, żeby Bitcoin był zalegalizowany i regulowany. Zresztą podobno widziałem gdzieś takie zdanie w jednej z polskich serwisów kryptowalutowych, doszło do kontrolowanego zakupu czy wymiany kryptowaluty na fiaty na terenie Kazachstanu. Cokolwiek to oznacza, ale że kazachstański bank i jakaś giełda uczestniczyły w tym. Warto zwrócić uwagę na jedną rzecz, że w tej chwili do Kazachstanu ucieka wielu poborowych rosyjskich, co podobno ma również na to wpływ. Zostały zablokowane karty kredytowe i debetowe rosyjskie na terenie Kazachstanu, ale tutaj no właśnie jakby przychylność do kryptowalut zaczyna rosnąć, zaczyna się dziać. Tak, sprzedaż biletów wzrosła z Rosji do tych krajów ościennych, które akceptują ruch jeszcze z Rosją. Wzrosła, słuchaj, usłyszałem 25%. Bilety w jedną stronę. A potem sobie pomyślałem, może to mało jest. No tak. Ale potem sobie pomyślałem, no ale to oznacza, że przecież tam liczba miejsc jest ograniczona.
No To tak. nie jest tak, że wszyscy, którzy chcieli, kupili. Prawdopodobnie 25% miejsc do tej pory było pustych, Wolne. a teraz kupiono wszystko. No właśnie. W całej tej dyskusji, jeszcze a propos tego naszego pięknego świata finansów, już nie wspomnę o tym, że w Polsce mamy najwyższą inflację od 25 lat, ale dochodzi dyskusja na temat tripla. No właśnie, słucham, co tam, Sławku, się dzieje według ciebie na Ripple'u? Wzrósł o 10%. Prawie 10% wzrost. To wynika z tego, że sędzia, właściwie sędzina, która prowadzi proces pomiędzy SEC-iem a Ripplem, wezwała SEC do tego, żeby ten przedstawił pełną dokumentację związaną z zarzutami wobec Rippla postawionymi przez SEC w 2020 roku. Bo okazuje się, że SEC korzysta z jakichś takich przepisów, że może pozywać kogoś, oskarżać kogoś, ale nie musi tego w pełni dokumentować, no bo korzysta z tego, że jest instytucją rządową, natomiast no właśnie sędzia wezwał teraz do ujawnienia. I z czego to wynika? To wynika z tego, że odbyła się całkiem niedawno konferencja finansowa, Yahoo Finance Conference lub coś takiego, gdzie wystąpił człowiek, którego zaraz nazwisko sobie przypomnę, który był jednym z głównych kompozytorów tego oskarżenia w 2020 roku i okazuje się, że on teraz na tej konferencji powiedział, że uwaga, Ethereum nigdy nie było traktowane jako zabezpieczenie finansowe. I Ripple mówi, hej, skoro ty tak myślisz teraz, to co myślałeś w 2020 roku, że powiedziałeś, że my jako Ripple jesteśmy traktowani jako instrument, jako zabezpieczenie finansowe, skoro teraz wyraziłeś swój pogląd na ten temat trochę odmienny. No i skutkiem tego właśnie ta sędzina wyzwała SEC do tego, żeby ten ujawnił pełną dokumentację. No i znowuż może wyjść coś bardzo ciekawego, że nawet te instytucje, których się wszyscy obawialiśmy, zaczynają się tutaj powoli gubić. No, myślę, że to niestety tak jest, że większość tych oskarżeń rozpatrywanych jest w takim kontekście klasycznych rynków, klasycznych instrumentów i wiedza na temat krypto nie jest zbyt rozpowszechniona wśród urzędników. I tu nie mam na myśli w ogóle urzędników, bo myślę, że są urzędnicy, czy ludzie, którzy pracują w różnych urzędach i mają doskonałą wiedzę na temat krypto. Sami takich poznaliśmy, gdy pracowaliśmy z KNF-em nad uzyskaniem pozytywnej opinii. Tak. I ku naszemu zaskoczeniu okazało się, że jest tam po prostu cała masa, może cała masa nie, ale są ludzie, którzy mają wiedzę, i zdrowy pogląd. Tak, oni rozumieją, jak to działa, wiedzą, jak to działa, wszystko rozbija się, koniec końców, o te osoby wyższe rangą a tam ta wiedza jest niestety marna. Nie wiem, na ile możemy to przełożyć na ogólne działanie urzędów w Polsce i to nie tylko teraz, bo myślę, że to było powszechne zawsze, może nie na taką skalę, ale podobne stronie tutaj od polityki. Tak. Ale chcę powiedzieć, że moim zdaniem każdy urząd koniec końców się degeneruje. Każdy urząd skończy tak, że na jego szczycie będzie stał jakiś krewny lub znajomy królika, nie obdarzony zbytnią wiedzą. Nawet wiem, że całkiem niedawno zostało wprowadzone, nie wiem, czy wiesz, taki przepis, że na czele urzędu jakiegoś, na przykład Urzędu do Spraw Dróg i Zieleni, albo tego Urzędu do Ochrony Zabytków, albo do zarządzania kanałami wodnymi i tak dalej, może stanąć ktoś, kto nie ma wiedzy merytorycznej ani doświadczenia z tematu, którym zajmuje się ten urząd. Czyli na czele Urzędu do Dróg i Zieleni polityczne. może stanąć byle kto. Po prostu osoba wskazana przez... Zawód dyrektor. Tak, to będzie zawód dyrektor. To jest straszne. Nie? Łukasz, kilka pytań w komentarzach. Dzisiaj w ogóle to warto powiedzieć, wartość tokena KNG ładnie skoczyła do góry. Może też powiedzmy, że pojawiła się od 1 dnia października nowa użyteczność, oto prowizje w ramach usługi Kanga Local wypłacone są już w tokenie KNG, takich użyteczności będzie się pojawiało więcej, ale pojawia się też pytanie o stake Omega Złotówek. Jeden z naszych tutaj widzów pyta się, czy stake Omega Złotówek wpływa w jakikolwiek sposób na naszą
działalność? Jakbyś to skomentował? Na naszą działalność nie, ponieważ można powiedzieć, że mówię giełdową, bo ten stake omega złotówek to nie jest jakiś magiczny stake, z którego biorą się pieniądze nie wiadomo skąd, tylko to jest bardzo prosty. Nie drukujemy. Nie drukujemy, to jest bardzo prosty mechanizm. Po prostu ta pula zapewnia płynność pracy kantorom. Czasami transfery długo trwają, trzeba zapewnić płynność i to umożliwi, do tego wykorzystywany jest właśnie stake PLN. Ta sieć, czy ten mechanizm wynagradza tych, którzy pozwalają sieci kantorów działać, wynagradza ich nagrodami w postaci 1%, 1 punktu procentowego. fee pobranego od transakcji kantorowej, która wykorzystuje ten mechanizm. Więc tutaj nie ma jakiegoś bezpośredniego wpływu, jakiegoś negatywnego, raczej pozytywny. Im większy stake, im większa pula, tym kantory mogą dynamiczniej działać i są w stanie przyjąć większy obrót. Tutaj zwracam uwagę, że Kanga działa w bardzo specyficzny sposób, bo gdybyśmy byli bardzo sprytni, i tutaj zdradzę troszeczkę podwórka, to moglibyśmy wykorzystywać osad, który jest w postaci omega złotówek zgromadzony na naszej stronie, na portfelach użytkowników, bo występuje taki osad i moglibyśmy sami czerpać od tego zyski, ale my stwierdziliśmy nie. To jest mechanizm, który musi być jawny i to jest coś, co użytkownicy muszą też móc zarobić, ponieważ wierzymy, że takie podejście zaowocuje no jeszcze większą społecznością i jeszcze większym takim zainteresowaniem naszą ofertą. No właśnie, a co byś powiedział a propos dzisiejszej nagrody na KNG Staking, KNG Post? Ona była dość duża. Ktoś się zadał pytanie, czy jakiś grubas wycofał swój depozyt w tokenie KNG? No, nie udzielamy tego typu informacji. Ja przyznaję, że dzisiaj w tempie naprawdę dużym musiałem zajmować się kilkoma sprawami, aż chcę zobaczyć, jaka była nagroda, bo nie sprawdziłem. Była zacna. No, faktycznie, no to no tak patrzę, że mniej więcej 3-4 razy większa niż zwykle, Tak. tych takich typowych, no to bardzo dobrze. Nie wiem, co tam się zadziało. Możliwe, że jakieś transakcje zostały sfinalizowane i mieliśmy Chyba tak było. dużo nagród. Ja tak powiem, co nowego jeszcze na Kandze, Właśnie. bo to jest istotne. Przede wszystkim przedłużyliśmy airdrop ETHW. Mało rozmawiamy o ETHW, a tu wydaje się, że kurczę, to nie chce upaść. No nawet Binance teraz ogłosił, że będzie wspierał cokolwiek to oznacza ETHW na kilku różnych płaszczyznach. To jest ciekawe, no bo chyba nie rozmawialiśmy o tym na ostatnim kwadransie, ale tak luźno sobie w samochodzie dyskutowaliśmy i teraz jak byliśmy na konferencji w Anglii. Przy okazji pozdrawiamy ekipę Crypto Eventu. Pozdrawiamy, wysyłamy moc uścisków. Tak. No właśnie, ETHW zyskuje na popularności. Ten projekt nie wystartował jakoś tak wspaniale, ale teraz widzimy, że się zaczyna umacniać. No, ponad 51 terahaszy, więc można powiedzieć, że pomalutku, ale systematycznie rośnie. Szczyt, jaki był zanotowany, właśnie teraz patrzę, to było około 80 terahaszy, a w tej chwili, a dołek to był na poziomie 25-27. Bo tak wzrosło, potem spadło dosyć gwałtownie, a potem zaczęło się odbijać. No, tydzień temu było 40 coś, więc widać, że coś tam się dzieje, tak? Czyli mamy wzrosty. Kiedy myśmy mieli nasz... Tydzień temu, dobra, mam. Tydzień temu było 45 terahash. No to pomalutku, 10% co tydzień, bardzo dobrze. Właśnie próbuję jeszcze szybko ustalić, jaki jest hash rate ETC, bo to jest główny... To w tym czasie, tak, przepraszam. Jak będzie sprawdzał, to ja może ogłoszę nową platformę Kangi, to jest Kanga University. Jesteśmy z niej bardzo, bardzo dumni. Proszę wpiszcie kanga.university w swoich przeglądarkach. To jest platforma edukacyjna, która wystartowała dokładnie 1 dnia października.
teraz zaczynamy ją promować i zamierzamy ją rozwijać. Chcemy być wielkim konkurentem, jeżeli chodzi o Binance Academy. Kanga rozpycha się ramionami wszędzie, gdzie może. Proszę ocencie to i napiszcie, co o tym myślicie. Co ważne, na Kanga University znajdziemy nie tylko materiały dla początkujących, Tak. które też są, ale mamy omówionych kilka średnio, a nawet bym powiedział takich zaawansowanych tematów, które nie są trywialne. To znaczy, jeżeli ktoś szuka jakiejś takiej rzetelnej wiedzy, to zachęcam do tego, żeby przejrzeć te materiały. Jeżeli czegoś brakuje, jeżeli uważacie, że coś można by dodać, napiszcie nam w komentarzu, jakie tematy chcielibyście, żeby były omówione na Kanga University. To będzie dla nas bardzo, bardzo dobry jakiś znak na to, co mamy jeszcze dodać, bo cały czas materiały są tworzone. Tak, i tu nawet powiedzmy, że w tej chwili jest umieszczone tylko 20% tych materiałów, które zaraz mają ujrzeć światło dzienne, to znaczy ma być 5 razy więcej materiałów, które są już gotowe i będą dodawane na bieżąco i oczywiście prosimy o wskazówki, co dalej powinniśmy dodawać. No a ETC w tej chwili 147 terahaszy, a tydzień temu było 162. Czyli co, THW przyjmuje? Zaczyna... No wiesz, straciło 15 terahaszy, a ETHW przybyło 7 czy 8. No to nadal. Połowa, no to całkiem połowa. nieźle, nie? Bardzo ale... ciekawe. Tak. No to jak wygląda ten staking na ETHW? Na ETHW na Kandze już to sprawdzam, bo właśnie miałem to całkiem nieźle. Muszę powiedzieć, że stopa zwrotu wynosi aż, uwaga, 36%. 36%. Twoje zdziwienie oznacza, że nadajemy na żywo. Tak. No to muszę powiedzieć, że mamy bardzo dobry staking, 36%. No zachęcamy do tego, żeby stakeować ETHW i zarabiać czysto pasywnie. Spotkałem się gdzieś z opinią właśnie, że w przypadku Bessy, w przypadku słabego rynku, to jest ten moment, w którym należy zacząć zarabiać pasywnie, czyli wkładać wszystko do stakingu, szukać jakichś platform, które dają tą możliwość i zarabiać po prostu pasywnie w czasie Bessy, czyli zyskiwać dodatkowe coiny, które jak będzie hossa, będzie można sprzedać. No właśnie, ale tutaj wrzucę kij w mrowisko. Założyciel i prezes Celsiusza. No właśnie, a propos pasywnego zarabiania, właśnie zostało ujawnione, że na kilka dni przed tym, zanim ten cały bałagan z Celsiuszem wyszedł, zanim Celsiusz okazał się niepłynny, wycofał $10 milionów swojej gotówki. No i w tej chwili wszyscy zadają pytanie, czy on już wiedział i jak się zachował tutaj. Akurat przepisy, jeżeli chodzi o upadłość w Stanach Zjednoczonych, nie tylko w Stanach, w Polsce to też wygląda dość podobnie. Mówię o tym, że jeżeli prezes wycofuje z aktywa na jakiś tam okres przed upadłością, to nie należy ich traktować jako wycofane. Można stosować coś na wzór skargi pauliańskiej i później wołać o te aktywa, ale faktycznie coś takiego miało miejsce. Nieoficjalnie też wiem, że najwięksi nawet polscy gracze kryptowalutowi, nie będziemy podawać nazwiska, ponieśli wielkie straty, ponieważ zainwestowali w Celsiusza tak mocno. No i właśnie, i mamy tutaj Celsiusza, mamy Credit Suisse, czyli przykłady zupełnie dwóch różnych biznesów, jak tutaj budować zaufanie. No na pewno z jednej strony ja się cieszę, że takie upadki mają miejsce, bo to cały czas pokazuje, że rynek jest zdrowy. Z drugiej strony no, chciałoby się szukać jakiejś regulacji. To jest ten odwieczny problem, jak wyważyć bezpieczeństwo i wolność, nie? Bo albo mamy bezpieczeństwo i nie mamy wolności, albo mamy wolność, ale nie mamy bezpieczeństwa, a może nawet jest jeszcze gorzej, bo nie pamiętam, kto to powiedział, nie wiem, jakiś znany polityk powiedział, że ludzie poświęcają swoją wolność, żeby być bardziej bezpieczni, w efekcie nie mają ani wolności, ani bezpieczeństwa. Tak. Niby Benjamin Franklin, ale później słyszałem, że ktoś inny też, nawet słyszałem taką wersję, gdzie jest powiedziane, że ci, którzy poświęcają swoją wolność dla bezpieczeństwa, nie zasługują ani na jedne, ani na drugie. Dobra, patrzę, co tutaj się dzieje. Pojawia się pytanie o Pulse Chain. Czy kiedyś mamy w planach, żeby dodać tą sieć do Kangi?
Na razie nie mamy takich planów. Jakby kluczowym elementem, żeby móc dodać jakiś chain, to jest zapewnienie, że ten chain ma odpowiedni hash rate. Zakładam, że to jest proof of work, ale nie jestem w tej chwili pewny, chyba nie. To jest kopia ETH, czyli Tak, to jest kopia, no właśnie, to powinno być proof of work, nie? No, nie znam aktualnych... Okej, no to pytanie z nienacka, możemy je na razie zostawić. To tutaj przyjdę ci jeszcze z newsem, że Kim Kardashian musi zapłacić $1 260 000 za to, że promowała taki projekt jak Ethereum Max. Nieważne, co to znaczy Ethereum Max, ale przyszedł SEC i powiedział, że na swoim Twitterze pisałeś o tym projekcie, a nie ujawniłaś, że dostałaś $260 000 wynagrodzenia za to. Czyli $1 milion kary ma. $1 milion kary plus musi zwrócić to, co dostała i podobno się na to zgodziła. I zapłaciła tak, chyba. I zapłaciła, tak. Co jest dość ważną i ciekawą informacją, że jeżeli ktoś, co ma sens, tak mi się wydaje, jeżeli ktoś opowiada jakiś celebryta o jakimś projekcie, to powinien mówić, jakie z tego tytułu czerpie pożytki. Może powiedziałbym, nie musi mówić, jakie czerpie pożytki, ale że czerpie, że to jest materiał sponsorowany. Wydaje mi się, że to jest istotne. Aż tak głęboko bym nie szedł w to, żeby ujawniać, jaka dokładnie była umowa z danym projektem. Myślę, że wystarczy, jak powiemy, tak, jestem wynagradzany za to. To nie jest moja opinia, tylko to jest po prostu reklama. Okej, myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy ogłosili wyniki konkursu. Po pierwsze, nagroda będzie wynosiła 28,9 kangi, bo mieliśmy 289 polubień. Przypomnijmy, że wprowadziliśmy jedną taką zasadę, że przyznajemy tyle kang, ile było polubień, tylko że dzielimy to przez 10. A zwycięzcą jest Marcel Z. Marcel, zgłoś się proszę do kolektury i odbierz swoją nagrodę. Tak, zachęcamy, żeby to zrobić, a was wszystkich, którzy oglądacie, zachęcamy do tego, żebyście subskrybowali nasz kanał, żebyście klikali na dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienia o wszystkich materiałach, jakie umieszczamy, bo te materiały czasami zawierają bardzo takie informacje istotne czasowo, warto być pierwszym poinformowanym, no a z drugiej strony oczywiście zależy nam na zasięgach, chcemy, żeby kanga rosła w siłę i wszystkim kangowiczom żyło się dostatniej. Tak jest, to bardzo nam pomaga. Proszę też piszcie, jaka cena Bitcoina będzie na Kandze w przyszłym tygodniu o godzinie 9, tak żebyście mogli partycypować w kolejnych rozgrywkach. A ja mam tutaj jeszcze kilka pytań. Kiedy będzie sklep Kangi? Już niedługo. Kanga Shop. Wkrótce będzie można kupić i od razu mówię, że z tego co wiem, nie będzie tam tylko jednego produktu, ale będzie dużo niespodzianek. Będzie cała linia, którą będzie można się ubrać. Teraz myślimy, jakie perfumy dodawać, ale to jeszcze zapachu nie wybraliśmy. Skarpetki i bielizna już są. Dobra. Pojawiło się również pytanie, czy kiedyś pojawi się powiadomienie w aplikacji mobilnej a propos tego, że któreś z naszych zleceń zostało zrealizowane. No to ja powiem więcej. Pojawi się większa rewolucja. Nie chcę zdradzać jeszcze dokładnie co, ponieważ trochę to jeszcze przed nami, ale faktycznie będziemy mieli małą rewolucję w aplikacji mobilnej, a może aplikacjach. Śledźcie newsy, bo będzie bardzo, bardzo ciekawa zmiana. Okej, jeszcze jedno pytanie od Piotrka Bartkowiaka. Kiedy będzie opcja zarządzania kilkoma kontami jedną aplikacją Kangi? No właśnie. A myśleliśmy, że jesteśmy tacy oryginalni. No. Tak, no może to rąbka tajemnicy ujawnię, że planujemy zrobić dwie aplikacje Kangi. Jedna, która będzie stricte walletem i tam będzie można nie tylko założyć taki semi-custodial wallet, po prostu poprzez aplikację, bez podawania jakichkolwiek danych, czyli jeżeli ktoś zamierza zrobić tylko transakcję w kantorze albo zamierza mieć możliwość zapłacenia, bo tam ta aplikacja będzie obsługiwała oprócz wpłat i wypłat na blockchainie, to będzie obsługiwała transakcje kantorowe
i transakcje Kanga Pay. Payowe. Czyli to będzie taka prosta aplikacja do zarządzania swoim portfelem i kontem i tam będzie można dodać wiele różnych kont. Także będziemy mogli zarządzać kilkoma kontami jednocześnie i będziemy mogli dokonywać tych transakcji, wybierając sobie konto. A aktualna aplikacja mobilna zostanie przemianowana na Kanga Exchange i tam będzie jeszcze bardziej rozbudowany mechanizm do tradowania. My skupimy się na tradowaniu, na tym, żeby można było dobrze, łatwo i szybko tradować na rynkach. Myślę, że takie rozwiązanie zadowoli wszystkich, bo jedni używają Kangi do tego, żeby właśnie robić transakcje na wallecie, a inni bardziej do tradingu, więc zachęcamy do tego, żeby słuchać naszych newsów, bo będziemy podawali na pewno link do nowej aplikacji, a zakładam, że też i pewien konkurs w związku z tym będzie ogłoszony. Tak jest. Jeszcze jest kilka pytań, ale myślę, że chyba musimy już kończyć. Łukasz, czy chciałbyś coś dodać? No, jeszcze raz zachęcam do brania udziału w naszym konkursie, podawajcie te ceny, no a druga rzecz, polecajcie innym, szerujcie, zachęcajcie innych do oglądania. Sam jestem zdziwiony, jak szybko teraz rośniemy. Będąc na krypto-evencie, bardzo mi się podobały te momenty, w których ktoś podchodzi i mówi: cześć Łukasz, jestem Tomek. Wiem, że mnie nie znasz, ale ja Ciebie widziałem w kwadransie z Kangą. Także to jest bardzo fajne. Pozdrawiam w ogóle wszystkich uczestników również krypto-eventu w Doncaster, który miał miejsce w ostatni weekend. To była wielka przyjemność się z Wami spotkać i móc porozmawiać. Pamiętajcie, Kandze zawsze zależało i zależy cały czas na tym, żeby być blisko swoich użytkowników. Jako chyba naprawdę jedna z niewielu giełd jesteśmy bardzo transparentni i to nie mówię o pracownikach Kangi, bo zwróćcie uwagę, że w większości giełd to znamy jakichś pracowników, którzy nie odpowiadają za giełdę, ale mówię tutaj właśnie o, chciałem powiedzieć wierchuszce, ale to dobre słowo, ale również właśnie tym osobom, którzy zarządzają, czyli Sławek i ja, jak i reszta zespołu. Często się pojawiamy na konferencjach i bardzo chętnie z Wami rozmawiamy. Tak jest i to by było chyba na tyle. Już przekroczyliśmy 2 kwadranse. Faktycznie. Zapraszam za tydzień. No i co? Wszystkiego dobrego, Łukasz. Wszystkiego dobrego, Sławku, i wszystkiego dobrego Wam. Cześć.